Koyin. Paman sinek mati hang paman sinek bangun sinek. Judicial court along sedo APHLC lamjai sarpo ang tong dika sarpan nepchek bo betalong pen ditum dak kado kabela pherang ke do an pen labangso court along na homri lo non alangli ang tong dik me court aro sedo la pen asol bangso court arlo non amat ke public la pen media tum han sistemi padamong det rasila bangso long alang fan kopi akes tong ke pa bon lo ne la bange non amake chini long galang tame non lam so pit hala alang litum ki poteng kulang te nampa chini ekjibu lasi non lapus si nirtum tame jong ik prong lo tapi nalang ni phan dak difu along ne ponchek men manja ta ponlang pusi nirtum pen beutari dulong lasi non putha along li phan ako manja pen difu pan thusi lapang so court asa hemar lo si non alang li do eglo mate peni asai tame arlo deng panik bom lo lasi non along so pen nirtum putha lang pachin thu ikko Hello lagi. So tulisan orang kala nomination ke file hul lale alang tu magari pilu cok aron ye siban nahi mati. Tapi pilu kurgang dah pun tinkok mala. Asal so jo ini sila non ke bengi sila. Tulisan orang hang hedi la CM la ke man lo lagi. Kar biang long pan ke cendek ke di koyin. Pan cendek mati hang pan cendek ke bangun cendek ke. Kopi koson men lode sata me arrest der lo. Tame ni tum ladak difu along non alang ni phan pon bom lo dak manja pena bang ni tum ladak second usi tum phan tame tum arjulo kopi aputhak se arrest mala tum alang ni tum ta nang phan the lapen akes nomor ko anno ko pulo putali tum arjulo stalo ta nang phan the lapen akono ni tum DSP phan ala arjudullo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulon ke ihin arjunon puta nang phan the aputa nang phan the lasenon difusi pon bom lasi plar dakalam ano bangke nili tuman si longji seta mela ke abinong et ke la ke tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders atau phala posonsi mane ason case ke pa bonje law and order situation hobo pare ekan dia nai Mana ki karon? law and order situation hobo pare ekan ami dia nai মানে আমাৰ ল এণ্ড মানে ফলো নকৰিব এইটো কাৰণে আমাৰ কাৰণে যাব দিয়া নাই হেতু কাৰণে ক্ৰিয়েট হ'ব পাৰে situation মিডিয়া মানে কেনেকা ৰুলটো ফলো নকৰে আমাৰ চব ৰুলটো ফলো কৰি আছে কোনোটো না আপোনালোক মই ৰখাওক আপোনালোক আহি পেলাই গোটেইখিনি ইনফৰমেশ্যন দিলেকে পাই যাব nang litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta